Ja, servus, grüß eich miteinandt. Ich bin's wieder, euer Langi. Auf zum nächsten Abenteuer. Grüß dich nachher, wer bist denn du? Ja, merci, aber das weiß ich schon. Giga-Bande? Ich kenn nur Jiggers und die san sanftli oder großfli. Na, mag ich net. Na, mag ich mir aa net anhören, weil ich mag net in der Sekte landen. Kampferprobt, ja, ja, gewiss. Net mehr wie ich. Ja, Haku. Die will Stress. Derer Tussi zorg is. Hast jetzt davon. Scheiße, mein Schwert is gebrochen. Ah, was nimmen mer, was nimmen mer? Ah, a Heilgabe. Das is gut genug für die. So, eins, zwei, drei, vier, fünf. Und nochmal. Und nochmal. Ja, siehst, bist schon weiter. Von wegen kampferprobt. Net einmal eine Mistgabe kannst du abwehren. Bananen, ja gut, ein Kopfsammler war auch net schlecht. Ja, die Gitarre schot allerweil eh nie. Blackie, kimm! Ah, geh weiter, die Quadratschädel schon wieder. Schleicht eich! Blackie, hilf mir halt und geh aus dem Weg nachher! Ah, die regen mir so auf, die Arschlöcher, die. Was brauchen wir jetzt? Ah, nimm mal einen Kopfsammler, probieren wir gleich mal aus. Puh, der ist ja gar nicht mehr schlecht. Dein Schädel gehört mir, du Arsch. Komm her da, Sternelwerfer. Sowas mögen wir gar nicht, aber wir können ja Antifas. Und du bist der Letzte. Komm her. Ah, zefix. Kann ich vielleicht mal mehrer haben wie ein Klump? Schild wechseln. Komm her. Und jetzt, Quadratschädelschiecher, du. Hey, was ist denn da unten? Ein Lagerfeuer. Wo ein Lagerfeuer kann da mehrer sein. Ja, Kisten sieh ich schon mal und irgendwas umeinander flackern und eine Schatztruhe. Na, einen Kopfsprung wollt ich jetzt nicht machen. Ich flieg lieber um mich. Holzbarsch, ja gut. Metallkisten. Schau mal, vielleicht kann ich die da drüben zerstören. Nimm mir jetzt mal das Zeug da raus. Eispfeile, ja, bärig, sag ich. So, und schau mal. Klappt's? Oh, kann nicht funktionieren. Vielleicht mit dem zweiten Mal? Da muss ich jetzt echt überlegen. Ja, aber probieren wir's einfach mal aus. Ein bissel da umischieb, ein bissel her. Ah. Schau mal. Kann's higehen? Kann's higehen? Ah, na, natürlich nicht. Zefix, Luja, hey. Eigentlich hätt ich mir ja gleich denken können. Eigentlich hätt ich's ja gleich da umischieben müssen. Ein bissel freiere, also, wo keine Deckung drüber ist. Aber das darf jetzt ausgehen. So, weiter. Hochseil. So, du fliegst jetzt auf und dann. Ah, scheiß Überhang. Müssen wir's halt irgendwo da machen. Passt der da auf, dass er irgendwo liegen bleibt. Ah, da kann's laufen. Ja, trifft er dann auch. Ja. Scheiße, was war denn das? Warum trifft mich das? Muss ja Schrapnell gewesen sein. Anders geht's ja gar nicht. Ja, net schier. Was gibt's denn noch? Aber jetzt essen wir erst mal was. Hungrig bin ich sowieso wieder wie Sau. Ich mein, ich kann eh allerweil essen. Ja, ein Röstbarsch. Einen zweiten vielleicht noch, oder? Oder nicht? Ja, doch, einen zweiten. So, was machen wir jetzt? Das haben wir, das haben wir. Ja, vielleicht noch ein Apfel. Oder. Keine Ahnung. Irgendwie hab ich noch Hunger, aber das ist Nacht. Ja, ein Fischi. Weißt was? Eigentlich bin ich ja blöd. Eigentlich kann ich kochen. Mir irgendein Zeug machen. Kann man später vielleicht brauchen. Aber was nehm ich jetzt noch? Ein Fisch, Schwammerl. Na ja, so Rochi vielleicht. Na. Hammer aa nix Gscheits. Ja, nimm mer nur a Rochi. Schaue mer mal. Was werd dann des? Ja, Ausdauer, ja, passt. Schad, dass ich noch kane drei Ring hab für die Ausdauer. War natürlich bärig. Aber jetzt mache mer jetzt des Gleiche, mache mer jetzt gleich nochmal. Oder halbwegs des Gleiche. Bissel variieren. Man mag ja net immer des Gleiche fressen. Winkelschenkel, Schwammerl, Ohr. Was nemm ich jetzt? Ah, en Schwammerl. Na, Abwehr schad aa net. So, was koche mer als nächstes? Ja, Rüstling, drei, ja. Flügelhaxel. Noch oache. Ah, der bleede Hund in der Nachbarschaft, hey. Irgendein Drecksköter muss da alleweil umeinander plärren. Ich hoff bloß, Blackie werd net verschreckt deswegen. Fleisch, Fleisch, Banane. Übrigens, des heißt ja gar net Banane, sondern des heißt Nana. Ja, aber, naja, ihr kennt den Witz ja. Ha, ha, ha. Na, schaue mer mal, was werd dann des? Aa net schiach. Schaue mer weiter. Kann sich da e Korok verstecke? Ja, kann leicht sei. Schaue mer mal. So, was is jetzt der beste Weg da uff? Ich glaub, da unne. Ah, Dreckskraxlerei. Regt mich auf, aber hilft ja nix. So. Ja, jetzt simmer eh gleich oben. So, wo is jetzt der Starkreis? Ah, da is er ja. Mini-Stonehenge. So weit wer ich net werfe kenne. Was nemm ich jetzt? Magnet? Ah, Eisblock. Gscheit platziert. Kann sich siehe. Schaue mer mal. Noch gscheit zielen. Ja, gefunde aufs erschte Mal. Wie ich's mir denkt hab. E Korok. Blackie, geh weiter. Hol mich ei. Ja, des da links is gewiss wieder so e Chica-Depp. Ah. Da hab ich jetzt kein Bock net drauf. Ja, ja, Blackie, ich bin da. Ja, brav, Zotti. Kriegst nachher da wieder Äpfel nachher irgendwann mal. Aber erscht schau ich noch mal umeinander, was da los is. Kann da e Schatz sei? Na, nix. Hab mich täuscht. Aber da drüben is irgendwas. Des sprengt mir gleich weg. Scheiße, verkehrt zielt. Bissel weiter weg vielleicht. Näher dran. Ah, jetzt passt's. Scheiße, jetzt noch dran gehen. Des war jetzt natürlich net so mein Plan. Ja, vielleicht findt ma doch noch was. Ja, bissel was, aber, naja. Besser als nix. Schaue ma mal nach, was da drüben los is. Ja, vielleicht was zum Essen? Ja, war net schiach. Weil des ständige Piepse, des nervt mich jetzt halt. Also so weit bis jetzt halt noch halt net wirklich irgendwas. Na ja, schauen mer mal, dann werren mer's schon sehen. Bei Fuß, Blackie! Dreckshatscherei. Und dann auch noch bergaufwärts. Ja, was is denn das? Gscheite Krax laufe. Kannt a Falle sei. Ja, Blackie, grüß di. Oh, pst. So drei Idioten. Die bomben mer weg. Ja, ja, Fußball. Hehehehe. Die san so blöde Idioten. Na ja, aber was soll's. Mir soll's recht sei. Nochmal, hallo, da is a Fußball. Spielt's a bisserl. Die san so blind. Probieren mer's glei nochmal. Ja, siehst, funzt ja. Muss bloß a bissel warten. Schauen mer mal die quadratischen an. Jawohl, ja. Eigentlich schon lustig, wie die umeinander fliegen. Oh. Und dazu lernen se auch nix. Ich mein, die gingen hin, bevor se wegbleiben, oder? Na ja. Beschweren tu ich mich jetzt da net. Pfiat di, Arschloch. Ah, Scheiße, net runnergefallen. Aber ich glaub, jetzt kann ich's selber machen. So, ein Apfel. Na, alle erledigt, beziehungsweise weg. Schauen mer mal, vielleicht trifft mer den ja noch. Ah, jawohl, ja. Ein Punkt noch, vielleicht zwei. Schauen mer mal. Der verpassen, ja, erledigt, der Wichser. Also, pfiat eich, Arschlöcher. Also, Blackie, nachher, jetzt Kakariko. Ja, grüß di nachher, wer bist denn du? Aha, ja gut. Tagtraum, ja. Ja gut, jeder möcht gern Edelsteine. Ja, schauen mer mal, was verlangst denn? Oder was zahlst denn? Ah, scheiß drauf. Kann ich mir A net leisten und B wird er net gut zahlen. Is da vielleicht was um? Kannten da Eier sei? Na. Leider nix. Ah! A Korok-Rätsel. Ah, darf net schwer werden. Aha, Quadrat und ja, also ganz leicht. Und es geht weiter. Geh runner. Ja, grüß di nachher und pfiat di, habe die Ehre, schön di zum Treffen. Was is denn da noch los? Ey, da is a Frischer. Die schnapp ich mir. Siehst, hab ich die schon. Und is da irgendwas da drüben? Blackie, geh weiter, folg mir. Ah, a Schrein is in der Nähe. Ah, ich mein, ich weiß schon, wo der is, aber schauen mer mal. Ja, scheiße, Black Clover, da war nix. Eigentlich misst mein Pferdl ja wissen, wann's mer folgen soll. Also wie gesagt, dass wir, Link und ich, darauf geeinigt haben, dass es komplett meine Schuld war. Darum ist dieser Korok da oben schon entdeckt. Ja, blöd gelaufen. Scheiße beim Bearbeiten gewesen, war zu blöd, mein Programm zu kennen. Ja, Christina, wer bist denn du? Ja, und wer ist das? Ja, das ist ja meistens so, weil braucht man sich ja bloß einen Einstein anschauen. Wann mer jetzt nur einer sagen kannt, wo das blöde Hateno liegt. Ich mein, ich tät da dann hiegeh, aber wo ist denn das überhaupt? Ja, Opa, grüß dich nachher. Zählst Geschichten, aha. Ja, interessant. Und was erzählst? Von einem Schrein. Und du warst jetzt dann noch nie in der Lage, da selber auffi zum hatschen, die paar Meter, und den Schrein zu entdecken und rein zum gehen? Oder du warst einfach zu blöd zum rauszufinden, wie man den aktiviert? Ja, ja. Ja, ich weiß schon. Liegt alles wieder an mir. An mir. Naja, egal, scheiß drauf. Gehen wir weiter. Schauen wir mal, wo die alte Schachtel ist. Ha, lustig, ein Maler. Ja, was machst denn du da? Ah, Quelle von der großen Fee, ja, ja. Und weiter? Und bist noch nie auf die Idee gekommen, selber mal da umeinander zum Hatschen und das zum Finden? Man, hört sich ja an, wie wenn das nicht so weit weg war, oder? Naja, servus. Oh, grüß dich. Ja, wie bist denn du? Jäger? Du meinst die Jiggers? Ah, jetzt weiß ich wieder, die blöde Tussi, wo ich vorher bekämpft hab. Ja, die sind zwar nervig wie Jiggers, ja, aber eigentlich, was können die eigentlich? Ich mein, ja, naja. Du schirst die vor denen? Ah, geh weiter. Und du selber nennst dich jetzt ein Kämpfer? Naja, wie immer. Ja, Ganon weiß ich jetzt schon, aber ja, hast irgendwas noch anderes Interessantes zum Sagen? Vielleicht, wie man den Deppen besiegt? Na, nicht, dann gehen wir weiter. Vielleicht weiß ja die Alte was. Ja. Weil reden wir erst mal respektvoll halber mit der Alten. Ja, ja. Ich fühl mich jetzt da schon voll aufgeladen, also ein guter Schickerstein vielleicht noch nicht, aber brauch ich den wirklich? Nein, ich glaub nicht. Hey, Babe. Ja, das ist mein Name. Auch mir? Mir's geht gut. Und wie geht's dir? Ja, natürlich mag ich was über die wissen. Ich mein, so eine sexy Hexe wie du. Ja, und wo ist denn dein Geburtsmal? Geh weiter, Alter, du weißt das ja eh, sag's halt einfach. Nachher wirst du's ja eh tun. Ja, merci für mein Glückwünschen. Schauen wir mal weiter. Vielleicht ist da oben was. Ah, ein Tagebuch. Ja, wir sind ja überhaupt neugierig. Hey, ich glaub, die Alte, die kann ich scharf machen. Okay, schauen wir weiter. Was gibt's denn da noch? Das blöde Tagebücher da drüben, das interessiert mich gar nicht. So, jetzt. Ah, ein Geschäft da. Schau mal, vielleicht kann man was einkaufen. Ja, Spurkarotten. Jetzt kann ich blöd an. Nehmen wir gleich alle mit. Ja. Ja, passt schon. Deal is a Deal. Was haben se noch? Na, Ziegenbutter. Ja. Wenn ma was kochen möcht oder was backen, kann ma schon brauchen. Ja, geh weiter, Alter, huck schon aussi. Mann, allweil diese blöde Laberei. Mag bloß einigeh, is nimmer, zahlen, fertig. Pfeile, Pfeile. Feierpfeile. Ja, die kann ma noch leisten. Nimm ich glei alle mit. Ja, pfiat di nachher, habe die Ehre. So, was gibt's denn da noch in dem Dörferl? Sin da vielleicht Ort rum? Schauen ma auf. Hä? Was? Ah, geh weiter. Scheiß Ausdauer. Und so viel weniger tut's jetzt auch nicht. Ah, geil, Eier. Dann schauen ma mal weiter, was da noch so Sache is in dem Dörferl. Mit dem Deppen haben ma schon geredt. Statue, ne? Schauen ma mal. Ja, ja, gut soweit, gut soweit. Wissen ma, okay, nächstes Mal. Blackie, geh weiter. Ja, ja, grüß dich, Trulla. Schau mal, was ihr da drin habt. Ja. Nicht schlecht, kannt ich brauchen. Was hab ich denn eigentlich schon? Winterwams. Naja. Na, hab ich noch nix davon. Die schnapp ich mir gleich. Ja, gescheite Hosen. Schnapp ich mir auch. Mag ja nicht daherkommen wie so halb Wilder. So. Und was zieh ich jetzt gleich an? Naja, vielleicht später. So, und was kann ich noch leisten? Ah, das war. Hä? Hab ich das nicht schon? Nein, hab ich noch nicht gehabt. So, was geht noch? Ja. Gescheites Ringgewand, das kann ja nicht schaden. So, ich denk mal, das da drüben kann ich mir nicht leisten, aber ich schau's mir nachher noch trotzdem mal an. Ja, ja, zwei Früchtchen, ja, ja. Ich weiß schon. Möcht wissen, was ihr zwei miteinander in der Nacht macht. Geh weiter. Okay, 700 geht nicht. 500 geht auch nicht. 600, okay. Ja, scheiße. Muss ich mal schauen, wo ich die Redache auftreib. Schau mal, vielleicht kann ich noch was verschnalzen. Was verschnalzen ma denn? Was verschnalzen ma denn? Das brauchen wir jetzt grad nicht. Federn und Schrauben, ja, aber blöd. Und das Zeug krieg ich schnell zusammen. Das auch, das auch. Irgendwie nicht wirklich was. Aber trotzdem, hauen ma's weiter. Macht den Rucksack leichter. Und was noch? Vielleicht was zum Fressen, was ich nicht wirklich brauch. Medizin, Schleier. Ja, brauch ich jetzt nicht wirklich. Kämpfen kann ich ja sowieso. Und was noch? Keine Ahnung. Ja, 50er. Ja, passt schon. Scherben ma's. Ja. Das auch. Schauen ma mal durch, was ich wirklich brauch und nicht brauch. Momentan, glaub ich, brauch ich gar nix von dem Zeug, das kann ich mir alles wieder selber kochen. Schwierig, schwierig. Wie man gsagt, is man halt einfach bloß a Bettler. Na. Vierte nachher, den Rest kaufen mer nachher. Die Schleichkorn, das krieg ich schon noch. Ja, ich weiß schon, dass ich a heißer Typ bin. Haha, ja. Ganz genau. Bin ich wichtig? Kä Ahnung. Sag's mer. Also, dann bis demnächst, ma sieht sich. Dirndl. Fertig. Und ja, bin ich.